Дьэ мин кэллим, диэбириэххин, истимиэннэ кытта кэпсэтэн бараан диэн. Турукка киирэн. Оннук курдук буолар. Иэйии киирэр бар. Иэйии киирэр. Үтүө күнүнэн. Бүгүн буллаҕына биһиэхэ ыалдьыты кэллэ. Тимир ууһа, ситтэрилээх Силип. Кини булан биһиэхэ хомус оҥорор. Онон бүгүн бэйэтин кытта билсиһиннэриэҕэ. Дорооболорун. Мин аатым Ситтэрилээх Силип диэн. Мин Таатта улууһуттан төрүттээхпин. Таатта улууһун Уустаах диэн дэйэбэттэр. Мин бу тимир охтоох туһаанньыкка хайдах кэлбиппин кыратык сиһилии кылгатан кэпсиэм. Иллэрээ Икки сыллааҕыта Икки сыллааҕыта өлбүм уонна тэлээрдибитим. Онно олоххо араас буолар Онтон ол Муна тэлээрдибит бэйэни бэйэҕин көрүнэн дьыдында. Аа бэйэбин Ол иннинэ ханна үлэлии дьыккын? Эрдэ мин баахтаҕа 5 сыл баахтан үлэлээбитим. Ээ 5 сыл үлэлээбитим. Онтон онтон ол били иллэҥ кэммэр Уһаммыта буолар ити үксүн халааттанан дьарыгырайым. Бэйэбин булаатаан ити тимиринэн иһин ону маны хайыырбын билигин тириэккиир аайы чугас. Инник онтон Охтоох туһарда хайдах туох кимтэн истибиккиний эбэтэр хайдах билсиспиккиний? Охтоох туһаанньыкка охтоох туһаанньыты мин Туохтаах этэ, батсаап группалаах этэ, Охтоох билии диэн. Ол аһа, ол онно эмискэ баҕайытык хайдах онно киирээбит. Таһаҕай итэҕэлигэр чугас буолан буолуо дуо, онно киирбитим. Бастаан ким да суруйсубат, хайаабат да этэ. Дьикти группата диэбиттэн эмиэ бириэмэм аахпат да хайаабат да иттэр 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 биирдэ эмит суруйсаллар. Интэриэһиргээн ааҕабын онно ону маны уруйбуттан кэннэ убайым буолар алгыс оҥоробун иин диир этэ. Онтон аҕаламмыта. Ол онно охтоох билиитин охтоох таай билии бөҕөтүн суруйарын ыытар ол ону интэриэһиргээн ааҕан буолуо. Олору интэриэһиргээн ааҕан интэриэһиргээн ааҕар этим. Онтон ол алгыстарыгар сылдьыахпын баҕарбытым оҥоробун диир этэ. Онтон сайын куоракка кэлэн бараммын Бэйэтин көрсүөхпүн баҕарбытым. Аны тугу маны табыллыбатаҕа сатаан көрсүбэтэҕим. Онтон алгыһыгар ыдьыахпын баҕарбытым. Онно эмиэ барыы-кэлии буолан эмиэ сатаан таба туппатаҕым, сатаан дьуонам. Онтон барбытым. Онтон күһүн кэлэммин дьэ ол эмискэ баайдык Быраатым онно оччолорго илбийэн аҕалаабыта дохсун онно илбийдэрбитим. Оттон дохсуну вот эн бииргэ төрөөбүт быраатым Илья Хманатырбаев ойуун кини буллаҕына ол да кинини киниэхэ тында олохтоох туһанын диэн бар кини уол бырааккын киниэхэ сүтүннэ. Мин эрдэ ол дэриэбинэҕэ олороммун суруйабын оннук буолар, инник буолар, алгыс буолар. Онтукабын буоллаҕына бырааппар наада диэн этэбин киһим Ээ, мин онтон ыраах киһибин диэн олох хаата бэйэтигэр чугаһаппат этим. Онтон Москва Питергэ саттаан эмиэ суруйар этим, дьэ ону маны хайаама мин вообще олох атын эйгэлээх киһибин. Некогда короче миэхэ гынар диир этим. Онтон куоракка кэлбитим. Кэлбитим кэннэ ханаан буолбатах этэ. Биикиэҕэ таммын эмиэ суруйдум, бассааптаабытым. Киһим аны ханаан хабан ылла. Вниманиебын уже хабан да иһиттэ диэтим ону. Били телеграм батсаап группалаат онно киллэрбитим манаат онтон телеграммын ыыппытым онно киирэн үчүгдүк аах сиһилии шөппат диэн онтон киирэн билсэн билсэн эй алгыһыгар сылдьыбыта лишний приемугар сылдьыбыта күһүн этэ. Ол аты быраатым суолун арыйдаҕын дии. Онтон оннук курдук настойчиво. Онтон ол кэннэ күһүн бэйэм да бырааппар үрдэн илбиттэрбитим. Онтон илбитиэм бүтэн баран чэпчээн хаалбыт. Көпсө ылан чэй иһэ олорор уоскуйа. Олорон эмискэ билин охтоохтоон кэлии диэтэ. Ой, диэтэ, тоҕо дэппэккин диэбит. Мин ийэм билэбин. Долгуйуу баа буолуон дин диэбитэ ол иһин эппэтэҕим диэбитэ. Онно кэллэ. Дорооболосто, кэпсэттэ, туоҕуннаахы диэн үчүгэйдик кэпсэттибит, чэйдээтибит. Онно көрбүтэ, көрөн аҕалаабыта. Көрөн баран мин эрдэ эттэҕим ааппын уларытыахпын баҕарабын бу аатым толоҕум табыллыбат, бу аатым хайдах эрэ баҕалаах диэн хайдах эрэ санаа кэлэр этэ постоянно. Урукку аата ким диэн этэй? Апоня диэн. Олох Афоня диэн буолбатах. Ол кэнники хос Хос эһэм аата икки хараҕа оҕонньор онон ааттаабыттар эбит, аҕам ааттаабыт онно тулаттардым онон да ким да буоллун диэммин улахан бэйэбин хайаабытым ылыммытым ким диэн аата любой ааты ылынабын диэн көрөн баран өбүгэлэрин иһин Силип диэн ааттыыллар диэбит. Силип диэн аат туох значит суолталаах? Силип диэн аат Ис хоһооно туох элбэх силистээх-мутуктаах дьону түмэр дьоҕурдаах. Ой. Онтон оннук биэрбитин кэннэ ээ уонча күн иһигэр докумуоммун барылаттым. Уонна итиннэ баахтабын үлүбүппүтүм. Ээ уонна өссө эрдэ барыам иннинэ алгыска сылдьыбытым. Ааппын уларыттаран баран Онно ол били дохсуҥҥа олоробун буоллаа дии. Дохсун диэн буолан хомунан баран туһаанньык кэлбитэ баран массыынанан баран истэхпинэ туһаанньык кэннигэр олорон олордохпуна эн тугу эмит уһанаҕын диэбитэ. Оттон хабааккалыыбын аа диэтэҕим дии. Онтон ол эмискэ баайдык Тугунан даҕаны хамаабаккын диэн диэбит. Быһах иһин оҥоруом эбитэ буолуо диэн дьаһанаабытым. Онтон эмискэ баайдык онтон хомус игин диэбит. Онтон ол инньэ диэбитин кэнниттэн олох онтон аҕаламмыта диэн. Төбөбүт олох таххыбат. Онтон бу көтөөрү туран хасын көтөөрү атабын. Онтон алгыс ыраастаайа. Хасын көтөөрү атабын. Эмискэ баайдык дохсун ити хомус миэхэ уже үлэлээбэт буолбут туттубаппын дьиэтэ уурааппыт баҕар илиим кыһыйан баҕар ылаарым хайыгын бырааппын билим ылабын да диэбиппэр аа ыл туттубаппын диэбитим диэн булан баран ылан ылан туох анта үлэбэр илдьэ баран тыатарым хас сыл 39 сыл илиибэр хомус туппатах киһибин эмискэ Оонньуур буолан хаалбыт. Диэн уонна тыас таһаарар тыртар. Онтон ыйтан күн көрсөр эти түүҥҥү смена диир хомустуур эти туохтаххарынан тыһыыр этэ. Хомус оҥорорго кимиэхэ үөрэммиккиний? Эбэтэр бэйэҥ үөрэн Аа, ити иһитим үлэлээн кэллим. Кэлэн бараммын хомус оҥоруохпун баҕарбытым. Ата үөрэммит киһи дуу дии санаабытым. Үөрэнэн бараммын оттон оҥорон дьоҥҥо тарҕатыам дуу диэн санаалар бааллар этэ. Онто хайдах-хайдах тугу гынарбын аҕабыппын это переменная эрэ билэбин булан били сварка холодная кофе диэн көрөрбүн манна быһалах диэн өйбөр оҕустар эбит. Онтон өйдүүтүм онтон туох диэбиттэр сата хайатыгар барар буоллум эмискэ Айталы бараары диэн биирдэ ким ыйытта күн дьараа эн эмиэ барар эбиккин диэн диэти сата хайатыгар группа ээ тут үчүгэй онно онтах диэммин дьэ олох эй күн дьараа хомус уура этэ диин диэн Дьонно күн дьарааһына билсистим. Дьонно Ньурба дэриэбинэтэ Хаҥалас дэриэбинэтэ кытыыта онно билистим биэрэккэ Мин хамаандата күн дьарааһын баар, киниэхэ тимир ууһа хомус оҥорор. Киниэхэ диэн билистибит, да үс күн чурбат кэпсэтэн, кэпсэтэн, билсэн, онтон ыалдьаммын ыйыттаҕым. Эйиэхэ үөн барыахпын эптэ хомус оҥорорго. Кэлээр диэбит, хаһан кэлэн биллэриэм диэбит. Онтон ааспыт этэ сентябрь ыйга. Мин билин кэлиэхпинэ билин биримэлээхпин диэбит. Ээ диэбит. Онон тахтахаммын Сататтан кэлэн бараммын иккин уонча хонон бараммын киниэхэ барбытым Чурапчыга Түлүк. Онно таххан икки нэдиэлэ үөрэммитим. Ата үөрэниибит диэн биэнэ боростуой хомус оҥорорго үөрэппитэ, ньымаларын көрдөрбүтэ. Кыракый били уустар бэйэлэрэ иһин бисэкититтэх буоллар онтуларын көрдөртөөбүтэ, маннык маннык гына, маннык гына. Үчүгэй баатыттаххан үс хомуһу бэйэм бастакыны бастакы хомуһу кини көмөлөспүтэ оҥорорго маннык гына, маннык гына көрдөрөн онтон икки хомуһу бэйэм оҥорбутум уонна бастакы хомустан Хараҕым уоттанан ылла, онно таххан үчүгэй баайы эбит диэммин манна кэлэн баран баайым култуураларынан иҥинэн били тэринэргэ иһин биир туох наада бар ыстаактабай инструменнарга айга уһана иһир наада туох наада мархаа үлэлиир халтура быһыт да почти бүтэрбитим ол объект билэрин эттэхпинэ ол мискова биэс сордохтоох туһан батсаптаабыт биэхэ сыах үлэлии киириэх маабаккын диэбит тый хараазаҕа диэтаҕым толкуйдууга баран онтон онно киирэн ол эмэбэр оҥорон аҕалааппыт онтон сылдьан тэн мен манна уһаныаххын сөп диэбитигэр кыччыктаан диэн баран оборудованиеларбын бардаам инструменнарбын онтон дьэ уонна ахсынньыттан ахсынньы 16-ыттан сыттан уже хомуспун оҥорон хаалаабыт бастакы хомустарбын Тэн билигин көрдөхпүттэн үчүгэй хаһан да оҥорботох киһи диэтэххэ туох хомустара Хомустарын туһунан сиһилии кэпсээ. Хайдах хомустар баалларый, туохха аналлаахтарый? Бу хомустары оҥороҥҥун охтоох баайытчилииргэ оҥорбут хомустаргын дии. Ол ону үчүгэйдик кэпсээ. Мин ити хомустарбын били киһи ыраас санаалаах буолуохтаах оҥороругар дии. Оннук туох үчүгэйи анаан үөрэ-көтө онно хом санаата буолуо диэн киһи оҥорор диэн хайдах эрэ саныыбын. Ис-искиттэн баҕаран туран, уоттанан туран оҥороон. Дьэ миэхэ оннук Мин оннук оҥоробун. Онно ити туохтарын туохтарын туохха аналлаахтарын иҥиннэрин ити охтоох иччилэрин биирдэ билэн а так мин ити туохтары оҥотуум үрдүк намыһах тыас орто тыас бэйэбэр өйдүүр тастарбын оҥоробун Бэйэм хороҕор таххына иһин били киһи түстүүрдүүр хайдаҕын бу үчүгэй баайы табыллыбыт Дьэ табыллыбыт диэн түстүүр Онтон хорохторго били тыаһатаҕын тыаһа таххыбат дьикти баҕайы ээ табыллыбат көтүрэн бараммын хаттаан оччоҕуна иһин табыллар Ити уопсай улахан туга ити тылын тылыгар сытар эбит уонна настройкатыгар Настройкатын туһунан искусство диэбит ньыма эбит. Мээнэ ыллын даҕаны оҥоруом диэн эрэ потаайы сиэһэ киирдэххэ туһунан философия эбит. Киһи ылла даҕаны Киһи ылла даҕаны мээнэ оннук потаайы Уус бэйэтин туругуттан олох бүгүн наһаа үчүгэй буолбут диэбит курдук бүгүн олох настроение олох үчүгэй уонна олох оҥордум диэтэ. Бүгүн олох били хаста да туран бүгүн хакас киирдэ хакас киирдэ диир курдук санаа үөрэн айбатан тураҕын Сарсыарда кэлэн хомустуубут уонна эмиэ көрдөһөбүн көрдөһөбүн Дьэ уонна олоро иһирдьэ кэлэн баран дьэ мин кэллим дьэ үөрэххин истэрмиэннэргин кытта кэпсэтэн бараан диэн Турукка киирэҕин Оннук курдук буолар эбит. Иэйии киирэр баар. Иэйии киирэр оннук. Күн аайы иэйии баар буолбат. Баар баар буолбат. Хантан ылаҕын иэйиигин? Иэйии хантан кэлэр? Киһи ис туругуттан баара. Били туох да кыһалҕата суох илдьэн үөрэ-көтө сыттаххына үчүгэй баҕайытыктахха. Тоһорох күн олох маннык хайыына чугаһыахпын баҕарбат былаана. Оччоҕо уксуй чугаһаабатым. Это били итинник туохтаах баҕалаах дии санаатым. Мин улахан били аатырар уус буолар эбиппин. Ньымаларын туох сэкириэттэрин тэһиэссэтэ билиэм турдаҕа. Оннук бааллар. Бу эр киһи эмэгэтин кэтэн олороҕун, бу эр киһи эмэгэтин хаан ылбыккыный, эйиэхэ туох туһатын аҕалла? Бу эр киһи эмэгэтин күһүн ылбытым балаҕан ыйыгар. Ол кэнниттэн туларыйыылар бааллар буолла. Правабын туттабытын куорат курдук туттарыам уоҕа диэн саныырым. Эмэгэттэнэн баран хорс-хорсун буолуннаатахпын. Ону ылан үчүгэйдик туттаран ылбытым. Ол ата киһиэхэ уверенность үөскэтэр, эр санааны Эр санаа. Куорат массыына парахтыырта билинти массыына дьон дэриэбинэ эрэ таһымнаатым. Эмэгэттэнэн баран уларыйыы баар. Уонна аатын буллаат бэлэмээн ылаҥара буолан баран эппитэ. А так түөтүн ый буоламмын көрбүтүм түүрбэр уол оҕо этэ. Уол оҕо баар этэ онтон дьэ уопсайа ылаҥара курдук буолан баран кэлэн аатын эппитэ. Ээ махтал диэтим. Киэһэ үтүөм иннинэ аатын этэн көрдөһөн махтанаммыт түүр түүр оруннаах баай буолан иччилээх. Онтон билээх. Илдьэ утуйааччыҥҥа кэлэн баран бу аттыгы ураҕын. Мин кэлин кэлэн мотиэретим кэлин киһи ороҕо дус көтүүр буолар ылайан турааммас устан баран аттыбар уурабын махтанан баран аһатабын хайыбын били мүөтүнэн эҥин хотон дьэ эстиһиэйин диэн баран ууран баран утуйабын астырбытыгар тууйам кэтэн киэмэрэтэ үлэлиир Түгэнинэн туһанан охтоох туһаанка махтаныам этэ, кини хамаандатыгар киирэн таһаарыылаах үлэ бөҕөнү оҥоро сылдьарбыттан киэн туттабыт. Бары даҕаныттан били биир дьиэ кэргэн курдук үлэлиирбитэ-хамныырбытыгар махтал. Сиэттэрилээх сүлүк махтал бу бүгүн кэлэҥҥин аһаҕастык бэйэҥ тускунан кэпсээбиккэр, ньымаҥ үлэҥ туһунан эмиэ үллэстибиккэр махталбытын тиэрдэбит. Онон охтоохтору кытта бииргэ буолбуккутугар барҕа махтал! Махтал!